seguir haciendo canciones de ese tipo. Digo, pero tanto me han atacado por eso, aunque nunca me han atacado por las blancas que tengo, que son la mayoría. Eran leyendas. No hablo de estatuas ni de bustos en plazas, sino de hombres de carne y hueso que cantaban como si la vida les ardiera en el pecho. Eran voces que podían levantar una cantina entera y al mismo tiempo destrozar amistades tras bambalinas, porque detrás de cada aplauso se escondían celos, orgullos, heridas que nunca cerraban. Y José Alfredo Jiménez lo supo mejor que nadie. Lo vivió, lo bebió y lo escribió en sus canciones como quien deja cicatrices en papel pautado. Décadas después de su muerte en 1973, aparecieron testimonios que removieron el polvo de su tumba artística. Grabaciones, cartas y recuerdos de allegados que hablan de un José Alfredo íntimo, sincero, sin máscaras. En esas confesiones se desliza un dolor contenido, los nombres de 6 cantantes que más que rivales fueron espinas clavadas en su andar. No guardo rencor, decía con voz ronca. Lo que guardo es tristeza por lo que la música nos quitó. Una frase que encierra la verdad de un hombre que convirtió la decepción en rancheras inmortales. Conocido como el poeta del pueblo sencillo sin formación musical académica, pero con más de 1000 composiciones a cuestas, José Alfredo parecía invulnerable bajo el sombrero y el tequila. Sin embargo, detrás del mito hubo choques brutales, conflictos que nunca aparecieron en los periódicos, tensiones que helaban el ambiente en giras, estudios de grabación y tertulias bohemias. Uno lo acusó de cantautor sin técnica, solo borracho con suerte. A otro le negó una colaboración que parecía segura. Con varios la rivalidad fue tan áspera que ni el más bravo mariachi podía disimularla. Y ahora por primera vez se escuchan esos nombres prohibidos. Preparado para entrar en el lado oculto de la leyenda, vamos a descubrirlo. Jorge Negrete. Si había un nombre imposible de esquivar en la vida de José Alfredo Jiménez, ese era Jorge Negrete. El charro cantor, ídolo absoluto del cine y la música ranchera, en los años 40 y 50, representaba la cumbre de la elegancia vocal y la disciplina académica. Frente a él, José Alfredo era visto como un improvisado, un joven guanajuatense sin estudios de música que componía de oído y con el corazón en llamas. Aquella diferencia se convirtió en la grieta más profunda entre ambos. El primer encuentro, cuentan los cronistas, fue en 1951. José Alfredo ya había dado a conocer Yo cuando el destino y Paloma querida, temas que empezaban a correr como pólvora en radios y cantinas. Negrete, consagrado como estrella del cine de oro, escuchó esas canciones con una mezcla de sorpresa y desdén. Para él, la música debía sostenerse en técnica, en rigor, en partituras perfectamente escritas. Ver a un compositor autodidacta sin formación conquistar al público con letras directas y melodías sencillas le parecía una afrenta al canon que él defendía. Se cuenta que en una reunión en la XEW, la emisora más influyente de México, Negrete se refirió a Jiménez con una frase cruel que muchos recordaron durante décadas. Ese muchacho no canta, solo grita sus borracheras. La sala quedó en silencio. José Alfredo, con el orgullo herido, se limitó a responder con una sonrisa amarga y un trago de tequila. Pero aquella herida lo acompañó para siempre, convirtiéndose en gasolina para escribir más canciones. La tensión no quedó ahí. En 1952, ambos fueron invitados a una misma velada en Bellas Artes, donde coincidieron en camerinos. Testigos aseguraron que Negrete, con tono sarcástico, lo presentó ante otros músicos como el trovador de las cantinas. José Alfredo, sin perder la calma, replicó: «Sí, y en las cantinas canta el pueblo, y ahí se dice la verdad que no cabe en los salones de gala». Esa respuesta se convirtió en un eco que aún hoy se recuerda como un choque de mundos, la solemnidad académica contra la crudeza popular. Paradójicamente, mientras Negrete despreciaba su estilo,
Era su voz la que pedían los mariachis en cada rincón del país. En 1953 las estadísticas de ventas mostraban que los discos con canciones de José Alfredo superaban en radio a varios de los estrenos cinematográficos de Negrete. Aquello encendió aún más la rivalidad. No era solo cuestión de egos, sino de símbolos. Negrete representaba al México idealizado del cine impecable galante. Jiménez encarnaba al México dolido, nocturno, sincero hasta el desgarro. Cuando Negrete murió en 1953, apenas a los 42 años, José Alfredo asistió al funeral. Entre lágrimas y silencio, se dice que susurró: «Nunca fuimos amigos, pero nos necesitamos para existir». Esa frase resume el fondo del conflicto más que odio. Hubo un duelo de legitimidades. Negrete nunca pudo aceptar que un muchacho sin academia se convirtiera en voz del pueblo, y José Alfredo nunca dejó de sentir esa sombra como un juicio constante. Para el poeta de Dolores Hidalgo, Jorge Negrete no era solo un rival, era el espejo en el que siempre lo midieron, el estándar imposible de alcanzar. Y en esa herida se forjó parte de su grandeza. Miguel Aceves Mejía lo respetaba. Al principio lo respetaba de verdad. Miguel Aceves Mejía era todo lo que José Alfredo Jiménez no era: voz educada, técnica perfecta, porte de estrella. Y sin embargo fue él el ídolo de la XEW, el hombre del falsete impecable, quien tuvo la osadía de grabar por primera vez aquellas canciones nacidas del alma de un mesero sin estudios. En 1948, Miguel escuchó Ella y la que se fue, y con una mezcla de asombro y estrategia, decidió ponerles su voz. Ese gesto para muchos fue una generosidad. Para José Alfredo, fue el principio de una deuda que jamás pudo saldar. Durante años, cada vez que una canción suya se volvía un éxito en la voz de Miguel, algo dentro de él se quebraba. No lo decía, no lo gritaba, pero lo escribía. En cada copla triste, en cada verso que hablaba de ausencias o traiciones, había una sombra que llevaba el nombre de aquel que lo había llevado a la cima, robándole el escenario al mismo tiempo. La grieta no era abierta, era más sutil, más cruel. En entrevistas, Miguel lo elogiaba con frases medidas. José Alfredo tiene el don de hacer llorar con una sola línea, pero en privado las palabras eran más afiladas. Escribe con el corazón, sí, pero sin saber ni una nota. Y esa frase dicha en un pasillo de la XEW, mientras afinaban guitarras para un nuevo bolero ranchero, le cayó a José Alfredo como una botella vacía al suelo, ruidosa, hiriente, imposible de olvidar. El contraste se volvió insoportable. Miguel era pulcro, reluciente, cada traje perfectamente planchado, cada interpretación medida. José Alfredo, en cambio, cantaba como si sangrara por dentro. Para el pueblo esa diferencia era clara. Uno era la imagen de la ranchera, el otro su alma desgarrada. Pero en la industria, la imagen siempre gana. Hubo un momento, dicen que en 1953, después del éxito de El Jinete, en el que José Alfredo quiso grabar él mismo la versión definitiva. Pero los productores insistieron en dársela a Miguel. «Tú compones el vende», le dijeron. Y esa frase selló el resentimiento con laca amarga. Nunca se enfrentaron, nunca hubo escándalo. Pero en los camerinos de Bellas Artes, en las giras interminables por Guadalajara o Tepic, el saludo era breve, distante. La admiración se volvió respeto frío. El respeto luego apenas cortesía. Y cuando Miguel murió en 1995, muchos esperaban que José Alfredo, aunque ya no estaba, hubiera dejado alguna carta, algún perdón. Pero no, no había perdón que dar. Solo un silencio profundo como el que sigue a una última nota mal tocada. Para José Alfredo Jiménez, Miguel Aceves Mejía fue una puerta que se abrió y una herida que nunca cerró. Lo impulsó a la historia, sí, pero también le recordó una y otra vez que no bastaba con tener el alma llena de canciones. En aquel mundo también había que saber cantarlas bien.
Y para un hombre que creía que el dolor no se mide en técnica, sino en verdad, eso era imperdonable. Pedro Vargas. A José Alfredo le decían el poeta del pueblo, a Pedro Vargas el ruiseñor de las Américas. Pero detrás de los títulos y los aplausos había una frontera invisible que nunca pudieron cruzar juntos. Se respetaban, sí. Incluso llegaron a compartir escenarios, estudios y hasta tragos. Pero cada vez que sus caminos se tocaban, algo crujía entre ellos. No era odio, era distancia. Y en el caso de Pedro Vargas, una distancia alimentada por algo más venenoso que el desprecio, el desdén condescendiente. Pedro Vargas era un tenor formado, respetado por presidentes y cardenales. Educado en la música clásica, creía en el poder de la técnica, la elocuencia, el decoro. Para él, la canción mexicana era una joya que debía pulirse con precisión. Cuando José Alfredo irrumpió con su voz áspera y su lírica rasgada de emociones, Vargas no supo dónde colocarlo. Compone como si hablara con un borracho, se le escuchó decir una noche en Televisa. Lo decía entre risas como broma, pero no a José Alfredo, y eso dolía más. Había algo en esa forma de mirar por encima del hombro que a José Alfredo lo revolvía por dentro, porque mientras Pedro llenaba teatros de gala, él llenaba cantinas. Mientras uno era ovacionado en Bellas Artes, el otro era coreado en Garibaldi. Dos públicos distintos, dos Méxicos que se cruzaban pero no se abrazaban. En 1955, durante una grabación conjunta organizada por RCA, Víctor Pedro Vargas debía interpretar Un mundo raro. Era un honor para cualquier voz, pero Vargas, al terminar la toma, lanzó una frase que marcaría a todos los presentes. Bonita letra, pero no le falta altura poética. José Alfredo, que había estado en la cabina, no dijo nada. Solo encendió un cigarro y se marchó sin despedirse. Esa noche escribió de un tirón. Llegó borracho el borracho, no por casualidad. La tensión fue creciendo en silencio. En entrevistas, Pedro Vargas hablaba de la música ranchera como un género noble que debe dignificarse. A José Alfredo no le hacían falta interpretaciones. Sabía que esa era su cruz. Él no componía para dignificar nada. Componía porque dolía, porque no tenía otra forma de entender el amor, la muerte, la traición. Lo suyo no era escuela, era herida. Aún así nunca lo enfrentó, no iba con él. En 1967, cuando coincidieron en una gala en el Palacio de Bellas Artes, las cámaras captaron un momento gélido. Pedro Vargas extendió la mano con una sonrisa diplomática. José Alfredo la tomó sin emoción. Ninguna palabra. Solo un apretón leve y seco como quien cierra una puerta que nunca se abrirá del todo. El tiempo no resolvió nada. Cuando Pedro Vargas murió en 1989, muchos lo recordaron como un gigante de la canción. Pero para José Alfredo, quien ya había partido 16 años antes, fue siempre una presencia incómoda, una voz que cantaba sus letras con perfección, pero sin alma. Y para un hombre que creía que la música debía sangrar para ser verdadera, eso era en el fondo una traición más difícil de perdonar que un insulto directo. Flor Silvestre. De todas las voces femeninas que acompañaron la era dorada de la música ranchera, pocas brillaron con tanta intensidad como la de Flor Silvestre. Dueña de un tono dulce y a la vez firme, tenía la capacidad de convertir un lamento en caricia o una copla en sentencia. José Alfredo la admiraba, tal vez más de lo que alguna vez admitió. Incluso llegaron a grabar juntos, compartir giras y, según se rumoreaba en el medio, algo más que una amistad. Pero fue precisamente esa cercanía la que con los años se transformó en incomodidad, decepción, y finalmente en una grieta que nunca pudo cerrarse. Corría 1957 cuando coincidieron en una gira por el norte del país. Él presentaba algunas de sus nuevas composiciones, La enorme distancia,
tu recuerdo, y yo y ella, en la plenitud de su carrera, era una de las estrellas del cartel. La química era evidente. Sobre el escenario las miradas se cruzaban con algo más que complicidad artística. En los camerinos, las guitarras sonaban hasta la madrugada entre risas tequila y versos improvisados. Fue en uno de esos encuentros donde José Alfredo, según cuentan amigos cercanos, le ofreció una canción que aún no había grabado, Caminos de Guanajuato. Era un gesto íntimo, una entrega, pero también una prueba de confianza. Flor lo escuchó con atención. Luego, con esa elegancia que la caracterizaba, le agradeció y días después decidió no grabarla. No dijo por qué, no dio explicaciones. Solo se excusó con su disquera, que prefirió apostar por otro repertorio más comercial. Para José Alfredo esa negativa fue un golpe inesperado, no por la canción que después lo haría inmortal, sino por lo que representaba un rechazo personal. No de un artista a un compositor, de una cómplice a un hombre que creía haber encontrado refugio. Después de eso, la relación cambió. Ya no hubo más duetos. En los festivales donde coincidían los saludos eran cordiales pero fríos. En una ocasión, durante un programa de televisión en 1960, Flor Silvestre interpretó uno de sus temas más famosos, Que te vaya bonito, sin mencionar su nombre como autor. A nadie le pareció extraño. A él sí, y no lo olvidó. El tiempo fue sellando el silencio entre ambos. Cuando se le preguntaba por ella, José Alfredo solía responder con evasivas. Pero en su libreta personal, esa donde anotaba frases sueltas, melodías que brotaban entre copas, apareció una línea que decía: «La traición más amarga es la que llega con perfume y sonrisa». Nadie supo a quién iba dirigida, pero muchos en privado no tenían dudas. Flor Silvestre nunca habló públicamente de la distancia con José Alfredo, y cuando él murió en 1973 no asistió al funeral. Envió una corona, sí, pero no una palabra, ni una dedicatoria, como si el silencio fuera su forma de despedirse, o de seguir cantando sin cargar culpas. Para José Alfredo ella fue un amor que no se atrevió a ser, una voz que lo emocionaba, pero que al final eligió otro camino. Y en ese desvío se perdió algo que quizás nunca tuvo nombre, pero sí peso. Un peso que él convirtió en canción, como siempre. Javier Solís. Era joven apuesto con una voz de terciopelo que parecía nacida para las canciones tristes. Javier Solís llegó como una ráfaga inesperada en los años 60, cuando la época dorada de la ranchera parecía saturada de nombres inmortales. Y aún así, logró hacerse un lugar brillante, demasiado brillante. Para José Alfredo, que ya entonces arrastraba el peso de la fama y la enfermedad, aquel ascenso fulgurante fue tan fascinante como perturbador. No había resentimiento inmediato. De hecho, al principio, hubo admiración mutua. Javier Solís había grabado varios temas de José Alfredo con gran éxito. Sombras. Qué bonita es mi tierra, payaso. Y no era raro escucharlo en entrevistas agradecerle por ponerle palabras al dolor de un país entero. Pero como suele pasar en el mundo del espectáculo, las cosas que empiezan con halagos pueden terminar en hielo. El punto de ruptura fue discreto, casi invisible, pero existió. Según testigos de la época, durante una gala en Monterrey en 1965, se había planeado un número especial. Javier Solís cantaría junto a José Alfredo un popurrí de sus mejores composiciones. Todo estaba listo. Ensayos, luces, mariachis afinados. Pero minutos antes del show, Solís decidió hacerlo solo. Dijo que era por tiempos de producción. José Alfredo no reclamó. Solo observó con ese gesto entre resignado y herido que le conocían quienes lo amaban de verdad. A partir de ese momento, algo cambió. En las reuniones posteriores, José Alfredo se refería a él con una frialdad inusual. «Es buen intérprete»,
pero canta con espejo, no con cicatriz. Era una frase extraña. Nadie entendía del todo a qué se refería, hasta que alguien años después explicó: Solís era técnica imagen perfección. Pero le faltaba algo que para José Alfredo era vital verdad cruda, el temblor del alma que no busca aprobación, sino desahogo. Y eso dolía más viniendo de alguien que había nacido en el barrio bravo como él. Ambos venían de abajo, ambos supieron lo que era el hambre, el rechazo, el esfuerzo. Pero mientras José Alfredo seguía cantando con la voz herida por el tequila, y la madrugada, Javier Solís comenzaba a vestir trajes más finos, a actuar en películas románticas, a cultivar una imagen de galán trágico. El pueblo lo ama, dijo una vez, pero no sabe que ese dolor suyo huele más a perfume que a cantina. En 1966, la muerte de Javier Solís llegó como un mazazo inesperado. Tenía apenas 34 años. Murió en plena fama, en plena juventud, tras una operación menor que se complicó. José Alfredo no lo creyó al principio. Cuando le confirmaron la noticia, no dijo nada. Se quedó en silencio largo rato y luego escribió una sola línea. En la servilleta de un bar, murió sin tiempo. Y con todo por explicar. Nunca reveló lo que significaba. Lo cierto es que entre ellos no hubo guerra, hubo reflejos, y el más doloroso es aquel en el que uno ve su propio pasado en el cuerpo de otro, pero no se reconoce. Amalia Mendoza, Latariacuri. Si hubo una voz que parecía nacida para cantar las penas que José Alfredo escribía, fue la de Amalia Mendoza. Juntos crearon un repertorio inolvidable. Échame a mí la culpa. ¿Te vas o te quedas? Amarga Navidad. Ella no solo interpretaba sus canciones, las vivía, las sangraba, las gritaba como si le hubieran brotado desde el alma. Y quizás por eso mismo la relación entre ambos fue tan intensa y tan dolorosa. Todo comenzó como una complicidad artística rara, casi mística. Amalia era temperamental, libre e indomable. José Alfredo era profundo, melancólico, tierno y rudo a la vez. En las grabaciones discutían, reían, brindaban. Las giras eran un vaivén de emociones. Peleas en camerinos, reconciliaciones entre tequila y aplausos, canciones que surgían de esas mismas tormentas. Cada vez que discutíamos nacía un bolero ranchero, diría él en una entrevista. Y no exageraba. Pero la intensidad tiene un precio. En 1962, durante una gira por Estados Unidos, algo se quebró para siempre. Se cuenta que una noche en Los Ángeles, tras una discusión acalorada por un desacuerdo en el orden del repertorio, Amalia se negó a subir al escenario si José Alfredo no quitaba una de sus canciones del programa. Él, herido en el orgullo, más como autor que como hombre, aceptó. Pero esa herida nunca cicatrizó. A partir de ahí, la tensión creció. Amalia en entrevistas comenzó a atribuirse parte del éxito de ciertas canciones. Si no las canto, yo nadie las recuerda, dijo una vez ante los micrófonos de la XEW. José Alfredo no respondió, pero esa noche en una servilleta de cantina anotó una línea que luego se volvería verso. Las canciones no necesitan madre, solo verdad. Meses después nacía La que se fue. Aún así, nunca dejaron de trabajar juntos. Se necesitaban. Él encontraba en ella la intérprete perfecta para sus textos. Ella sabía que sus mejores momentos sobre el escenario eran cuando cantaba las palabras de ese hombre que la entendía mejor que muchos amantes. Pero entre ellos ya no había diálogo, solo notas, acordes, miradas congeladas. En 1971, durante una entrevista grabada en Guadalajara, a José Alfredo le preguntaron si pensaba que Amalia Mendoza era la voz definitiva para sus canciones. Él encendió un cigarro, pensó unos segundos y dijo: «Fue la mejor intérprete que tuve y la que más me costó olvidar». Y esa confesión fue quizás la única vez que dejó entrever que más allá del arte, lo que había entre ellos era una historia rota.
Amalia Mendoza vivió muchos años más, pero nunca volvió a hablar públicamente de José Alfredo después de su muerte. Ni homenajes, ni palabras, ni recuerdos. Solo un silencio largo que lo decía todo. Para José Alfredo, ella fue el eco más feroz de su propia sensibilidad, la única capaz de devolverle su dolor amplificado, y también la que convirtió sus canciones en himnos mientras lo obligaba a tragarse la amargura. Y en ese silencio final entre ambos, quedó suspendida una verdad que no cupo en ninguna canción. A veces el alma gemela no te salva, te quiebra. A lo largo de su vida, José Alfredo Jiménez escribió más de 1000 canciones. Canciones que se volvieron plegarias de un país entero. Himnos para corazones rotos, despedidas cantadas con el alma llena de aguardiente y confesiones que muchos hombres no se atrevieron jamás a decir en voz alta. Fue el poeta del pueblo, sí, pero también fue un hombre acosado por sus propios fantasmas, por el juicio silencioso de una industria que lo celebraba, mientras lo hacía sentir como un intruso. Porque detrás del éxito había una guerra de fondo, no contra nombres específicos, aunque los hubo, sino contra una idea persistente que el arte debía ser académico, limpio contenido. Y él no era nada de eso. No sabía leer música, no usaba partituras, no vestía con trajes caros. Lo suyo era la emoción cruda sin filtro, y por eso muchos lo miraron con sospecha, como un visitante accidental en el salón de los grandes. Pero no lo fue. Él no llegó por casualidad. Llegó porque su verdad era más fuerte que cualquier técnica, porque donde otros afinaban, él desgarraba. Donde otros ensayaban, él temblaba. Y ese temblor aún se escucha en cada rincón donde un mariachi levanta la trompeta y una voz dice: «Ya lo sé que tú te vas». Los 6 nombres que nunca olvidó no representan rencor. Representan un conflicto de fondo, autenticidad contra artificio, emoción, contra forma, calle contra academia. Y en ese duelo, él eligió su bando sin decirlo jamás en voz alta. Lo escribió, lo cantó, y después se fue. Murió joven a los 47 años con el hígado destrozado, pero con la dignidad intacta. Nunca pidió perdón por ser como era. Nunca se doblegó ante quienes lo veían como un músico de segunda. Al contrario, dejó que el tiempo hablara por él. Y el tiempo lo hizo eterno. Para algunos, José Alfredo fue terco. Para otros, indomable. Pero para quienes entienden lo que significa vivir con el corazón expuesto, fue un hombre profundamente leal. A su verdad, a su música, a su forma de sentir. Nunca gritó de vuelta. Simplemente escribió una canción y se marchó.